This one na Mabeta road this wey dem fix am, new road. Dem no give gutter. Dem block all gutter instead, water dey stop. So water no dey pass. So people dem instead move water from gutter now, dey pass na for road as you fit see am. So abeg, una talk for the people dem get the company, make dem come put gutter, make dem come make gutter. And that road never be complete. That road never be complete. Yeah, na the road this. As you see the road, you see the place, dey like say na sand don throway for here. But wey no be sand, na already na the tar this wey don dey comot comot so. Small small gallop dem don already road. Wey road never even make up to 1 year. So you will see how poor the work dey. So we dey beg, make that people dem come back and arrange the road. Make e dey fine. The road no dey fine. Abeg, una try. Look especially the place. The middle for the road already be na gallop gallop. That place you see am like say na water so already na the gallop that. Then this place, e don already broke. This side don already broke, as you can see. So road don already spoil.